Ong·jok angba. Wasamsa jangki tike donga dakeming. Mai dake na·ade buride ong·aijok. Attamoni aro sekmona kingking ong·bonganiming. Maiko na·a ong·biamona ara nina hai angba nina kusuk kulba dakalo. Degimina na·songna anga video ge·sako, jokes video-ko ra·baenga. Ian atchu burani video-ko, atchu burani jokes-rangko ra·baengamo. Saoba aganenga, uan biade, area-de uan Tikrikilla area. Degimina songko anga name ma·siatjaenga. Degimina songba gittimko anga name ma·siatjaengamo. Saoba aganenga Rong·makgre ine aganenga, ua Chibaknin ga·akamo. Rong·makgre sai Chibaknin ga·aka. Deba uan song area-de uan maiba Tikrikilla ga·akaemo. Degimina na·song joljol video-ko nikna gita man·aigen. Mai dakgipa jokes-rangko bia dakengachim. Aro kakketna agangenchim ong·oba bini kattarangkode jokes dake aganna gita nikaiamo. Binade kakketsa aganenga. Deba gipin mande knagipanade ba nikgipanade jokes dakaia. Degimina biara normal ong·ja ineba agana man·ja biko. Normal ineba agana man·ja. Normal ong·ja ineba agana man·jamo. Degimina kattarangde aganarangde tip-topan ong·a biade. Degimina biara indake katta agangipa bewalan ukon dake ja·rikakonmo. Na·song joljol video-ko nirangbo ma·siangaia. Nang·ni turom i·gipa chanma, icha i·gipanma, icha mendi, icha salang buning asu diangko. Bini biona gilja iba skanggipa MLA, MDC ibongakon grongna niming adi kadongdong bioni gari, dike gario gakatapang. Iare gilja ka·gipa, Haleluya, Haleluya ingipaha. Bino gilja ka·neba. Iangpa aro ninai angaro. Da·ode ang nang manitang dakgipade, nang manitang bonga, ambitang bonga. Ang buride duk ong·aro. Ino ara aio war gimik duk ong·jok angba. Wasamsa jangki tike donga dakeming. Mai dake na·ade buride ong·aijok. Attamoni aro sekmona kingking ong·bonganiming. Maiko na·a ong·biamona ara nina hai angba nina kusuk kulba dakalo. Hai deni yang muda baba nokon ba. Basba no. Gari pickup icha yang ma. Hai de niksu jidi.